San Juan mba'e. Santo Tomás oĩ hína 5 días para llegar allí. Mira, ¿qué voy a hacer yo? Mira. Oikóma. Chipa.